Nimbano oras yung manen papagayam, itaro kung daway kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Mami, nalukay kayo unay ka ni Monray. Ha? Masapol nga iyo tanyon ni Monray dito'y mansyon. Anya? Kasi ta, rumalatan iti anyaman nga oras sa kayat na. No ingatak ni Monray. Amangan numasair tirik nana. Kat amumet amadamapay lati panangay ayo taken ko na. Ha? Kakaisunaan na matin. At talaga nagbalbaliw ta. Ay, bayan talatan niti kayat na nga aramidan, iha. No agkid daw, ipaay ta. Tapno no datan tumat ti agkid daw kan kuwana. Ipaay namat ti anyaman akid dawan ta. Mami. Gets mo ti puntok, Angeli? Uwan, Mami. Maria, agdaman-damagal. Anya day talablay ay nawaw. Itiday ta kinalakay mau. Awan ka din planom amang asawa. Nagkunamot alakaya kung lablay ay nawaw. Ubingak pa yan niya. Ha? Di makuna alakay. Kat day tay saan na magkapagnay tinakarwa kapsot na ay nawaw. Sigay, baliwak ti saludsod ka. Ha? Itiday pa nga edad mau. Adda ka di pa'y planom amang asawa. Unaw, urayom latan, tiapit ma. Ay nawaw. Ay awanan day takanyak lablay. Ang mga numabalo at tumanayin. Diyak kaya tayo ti agsanuaw. Anya? Abay, amom ayano mabalo ka manan. Anyat amo ngay. So asahanin lablay. Dilatan anak ko ti uraya ka makiasawa. Oray siya. Awan matan ti panunot ko day taas sa asawa malyaw. Malaksid ano tay nabayagan at type ko. Tiagarom kanya kay. Ha? Aklo na kadagos Kalpasan na, ibaga akong ti panagkasarambay. Ay nawaw. Asinaw ti type mau. Si Cray. Asino ko na kay. Amamog ka day. Amom launay amalyaw. Anyat pagrogyan tinagan na ay nawaw. Letra M. Letra M. Asino ay day ta ay nawaw. Ay kwa, ada dito yung manisyon malyaw. Aha. Ay nawaw kamit lablay. Nagado ang kurso na dahil ni Monray pa ay. Ay nawaw. Karibalimpay mo di anak kumait lablay. Grabe ka mait. Ha? Alasan mo Ay nawaw. Hoy, dahito ititandaan nama. Di mo padpadasin na gargaryin ni Monray. Tadi na kamit la tutupan dayay. Agbambanog ka laing lablay. Inak man lagwasing ang itiluhan. Di ata. Hay malyaw! Saan ani mo ray? Naigalista di lamaon. Di mo may babawit yung baga, may nawaw. Ay, Diyos kaya talaga tayo amalyong. Manhey! Saan ka kadipay nga agawid? Balikaw? Ay, saan pa'y panyang? Ken plano pa'y kiding di sa aning agsubli di bantay. Ha? Ay, nasakit na talaga. Tinakam ko. Ay, may papan ngamin itian niya tinagapaan niyo iti kaanakam. Ay, maipapan iti babae ngar armag panyang. Anya? Inagaw na ti babae ngay ayatag. Napintas ti plano may ken ni Cleopatra. Ngem inagaw na kanya. Ketijak kaya. Paglibakan na, ti basol na. Iso pinadawak. Intaray na, ti babae nga rapaap kong asawain. Ay, balikaw. Iso anak kasaksakay, tinakam ko, panyak. Sana bali, ado pa'y matdita ti sa bali.
Saan mo't may sa ti babae? Saan aya? Wen, ngem, may salat, nakarik naak iti ayat. Ni Cleopatra lang, panyang. Ay, no kayat mo, isapulan ka iti sa bali at trabahom ditoy. Ha? Paisaw? Panyang? Wen, no kayat mo Ado matkit di, ti mabalin ko pangisarkan ka ditoy. Ay, sige man nga raw. Kayat ko. Ngam, tayo na lamang at trabaho Tapno saan na makita, tika na ka. Wen, kayat mo ka di tagbalin a dishwasher iti may sa restaurant? Ay, wen, kayat ka, panyang. Basta agswildo Monrey! Ha? Ni? Nakariing kayo pa'y matgayam, mama? Sana ka ba katurog, iho? Pampanunutan ka. Ha? Apay ka di, mama? Iho, adda ko man napatag, apagsaritaan ta. Ha? Sige. Ibagayo lang, mama. Iho, amom ka di. Naigumonak iti utang. Ha? Ado, ti utang ko. Katamangan no ibalod dak. No sana ka makabayad iti utang ko. Ha? Apay, mano ti utang yo, mama? Ado, milyon. Linukodak ngamin. Iniskam dati milyones a kwartak. Iso anak ka utang ak itidakkel. Katawan tinamnama kapag bayad ko. Monrey, jak kayat ti mabalod. Ala, kaasi ka nga rod ano kasta, mama? Wen iho, talaga akaasi ak. Kakaasi akmat. Abay, iho, kayat mo ang mabalodak? Saan mama? Patpat ganak, saan ka di? Uwan, mama. No kasta, tulungan nak nga rod. Ha? Anya nga iti may tulong ko? Katawan mo ti kwartak, mama? Adan to ipapirmakan ka. Anya day ta, mama? Kasuratan amang ibagbaga, nga ikan kayo ititawidan nyo ka ni Angeli. Ha? Kaya't kayo nga ibingayan iti sanikuhak. Mama? Naamiris ko ngamin, asaan anasaya at tiagim imot. Iso nga ibingayan kayo iti sanikuhak. Iho. Da kayo ti makam mo, mama. Bingay-bingay ko ti sanikuhak. Tapno malako konti para kanyak. Taiso ti pagbayad ko iti utang ko. Kasta ka di, mama? Wen iho. Iso apag titinulungan tayo dayto, Iwan. Pirmam laeng ti kasapulak. Anya ang kasuratan, Mami? Kasuratan amang ibagbaga. Asi papalubos ni Monrey ama ilakon ti sanikwaday di Luisito. Anya? Kasta ti imbaga ni attorney. Kasapulan kano ti pamalubos ni Monrey. Tapno mailakon ti sanikwa tayo. Siguradwan nyo lang ang ama ay ayo yun ni Monrey, Mami. Wen, nakasarita kon. Kat umanugot iti singasing ko. Imbagak nagpermanto. Tapno adda maipatawid ko kankuana. Kat, namati ka di, Mami? Ay katuwan na Among matanday jay amon re.
Nalakaayakar ti alipuspos na. Sa bagay matkat di, Mami. Sa bagay. Patsyak asaan tayo amarigatan amangay ayo kan kuana. Dati amo na. Nagbalbaliw tayon. Tata Malyong, talaga nagbalbaliwan ni Mama? Pagkunamat mo rin, ay nawaw. Una, taibingayan na kano iti sa ni Kuana. Anya, ay nawaw. At da kano ipapirma na kanyak, Tata Malyong. Masapol kano apirma dayjay, tapno maibingayan na iti sa ni Kuana. Patawidan na kano, Tata. Ay, saan ka bastang pirmalatan iti papirmadakin ka baraw kay nawaw? Ha? Ay, kwa, tinasayaat. Agawid naman pa'y lain niya di balay. Ha? Apay, Tata Malyong. Kagap-gapo talay din namin sa nakalman. Ay, basta. Ay, nawaw. Agawid ta. Sa balit ang parparik na kanyak. Kalata nagtibayo ak. Ha? Apay ngay? Ay, diyak mo baraw kay nawaw. Basta agawid ta. Kuyugin na. Sige nga, Rod. Agpakadaak manan kini Mama. Rox, nag-text si Valiko? Anyat imbaga na, Cleopatra. Nasakit ang nakam niya? Minura-mura ako sa text. Anya, Ayaw na daw niyang bumalik dito. Kasi, traidor naman daw tayo. bayam no din ang kayat, Cleopatra. Awan bibiyang ko. Paano? Pag magsumbong siya? Anya ko matipulong na. Kat saan namat nga mamarihuana dagiti mulat ha? Sa bagay matkit di, Oh, anya nga ro ti planom ita? Asino nga'y ang magsukay ng plantasyon? Cleopatra, ang mga nadam mo mamapagtalkan na tao. Siya'y agkasapulan iti kwarta. Sige. Huwag kang mag-alala. Ako ang bahala. Ay na, sir. Mabitlaan. Ang mga lumatnag ka. Agpainit ka. Sige, mabitlaan tatulungan ka. Bumangon, sir. Umay ka. Ala, yakar ka iti wheelchair mo. Ay na, awan anyaman na kunakbad. Tinapatag, ininutan ti panagimbag mo. Katsapay lakuma, tayo ti mabiit. Makasaukan ang naimbag, kan makapagnakamatay. Naalaala, patid karam ti pakinakam mo, sir. Tapno agtultulo yan ti panagimbag mo. Napayagan at jak naig ka man da ito yada kulap. I miss you, Anaya. I miss you too, Monray. Sana bale, tayin ton nagkasartan. Kanayon ton ngagkadkadwata, Anaya. Promise. Monray. Apaman na mayam amu ka kada mama. Ibagak ton ti pa nagkalay sa ata. Sikat ti makaam mo, Monray. Nakasagana ak amakitinulong iti magastos. No kaskasano. Saan Siyak ti makaamu iti magastos. Ta siyak ti lalaki. Siyak ti mangikasarkan ka. Iso asyak nga ro ti aggastos. Ngamsan pa akadag ito'y ha. Ngamin, adda pa'y parikot ni mama. Tulungak pa amang sulbar iti parikot na. Takaasim at ti inak. Sige, makaurayak. Sa anak mat ngagap apurakat, Monray. Inapatag,
naragsak talata. Nga oray man manuta nga agkita. Una, tanwad dak iti mansyon, sikalang ti pampanunutek. Anaya, saan ka maiwaksi iti panunot ko? Kasta akmat, Monre. Kasla da mga durduron kag nga ramidik ti kastoy mon rebaraw. Iso nga umay ka. May Ha? May ka. Isirata ti ritaw. Anya ti aramidan ta, Tata Malyong? Ay nawaw. Akwa. Di mat sikakan siyakla ang ti andakarbangan na amang usar iti day tatulbag. Ha? Uwan, Tata. Kasta timbagay din ni Papakanyak. Jak kano ito diti sa bali. Si kakanulaang kan siyak ti adakarbangan na amang usar iti day ito asusi. Ay nawaw. No kasta nga raw. Aramatin tanday tatulbag mon ray. Sa pulin ta. No anya ti malukatan day tatulbag baraw. Ay nawaw. Jay basit alakasak ti amok apakausaran day ito atulbag, Tata Malyong. Sige. Irwar mo day di alakasan baraw. Ay nawaw. Tata, apay akong lahat day ito yung aramidan ta. Wen. Tasabali tinapanunot ko itinaibagam kanyak. Di may papan iti ipapirman taw ni mamamken kamon ray. Ay nawaw. May papaniti sa nikwa nga ipatawid ni Mama Kanyak dayjay, Tata. Awan kastay ag sigurado, barok ay nawaw. Taabmok asaan nga ipakita ni mamam iti ore asino dayjay nga ipapirmanaken ka. Ay nawaw. Ha? Iso ano katantan tilakasang barok. Ay nawaw. Sige, makamu kayo, Tata. Mapitla nga rod, talag iti cabinet ko. Kunak, tupay kay. Ay nawaw. Daytoyen ti bagbagak mon ray. Ha? Ah, Anya day tabas-basa mapapel, Tata? surat day di papanday to'y mon ray. Ay nawaw. Ha? Anya ti bagbagana? Ibagbaga na ditoy. Asikati agtawid iti amin a kinabak ng anapanawan na. Anya? Ay nawaw. Last will and testament daytoy day di papamunray. Ay nawaw. Ha? Nay. Dapay may sasurat ditoy. Nay. Para kanyak dito asurat amunray. Nay. Anyat na ilanad di tangay, Tata? Ay nawaw. Sa pulik ka no tisigod niya aktor ni day di papam. Malagip ko tisigod nga attorney ni Papa, Tata Malyong, ni attorney Bartolome. Ay nawaw. Uweng. Iso ti insurat na dito anagan ti aktor na. Ay no kasta. Amom ni aktor ni Bartolome. Barok ay nawaw. Una, kanayon nakidi nga ikuyog ni Papa iti opisina na. Ay nawaw. Ay mapantanto nga rod barok. Ay nawaw. Sa pulin ta ni aktor ni Bartolome. Kuyugan kayon iti papanan nyo, Tatang. Ay nawaw. Da kami latan. Tada trabahom anak ko. Awan sarak ko ita, Tatang. Ay wen gaya may nawaw. Nalipatak pa'y katyaldawan. Tanagado ti mapampanunot ka. Ay nawaw. Ay anak ko. Mapagsisilpukon ti amin. Tatang. Nalabit ana amwan da Madam Ariela ani Monray. Ti addaan karbangan iti kinabak ng anapanawan day di San Luis itaw. Iso akas jay da ita. Ay nawaw. Iso nga agin sisingput da iti awawir kaw. Ay nawaw. Ala, relax kayo pa'y laang, Tatang. Kasarita tayo to ni attorney nga ibagbagayo. Tagpatulong tayo kan kuana. Wen anak kaw. Labang, awagam man damalyong. Damagam no ayandan. Awan lud ko, madam. Ingkaaglod danga. Ay awan paglud ko, madam. Tagiyo mat it-itan ti sweldaw. Na, basol ko pa'y ti kaawan tilod mo.
Nagpay sumat, madam. Pangala ako maitipaglod ko ngay, kat awan mo't swil daw. Bayam, tano mailakok ti sanikwak. Itong paktokan ka ti sweldo. Ha? Naakaran kan iti ugali na jay amalyong. Sumangdukan. Labanan na kun nga amom. Saan mo't madam? Ibagbagak laang mo't ti marikrik na. Nasaysaya at mo't siguro no idiritsak ka na kayaw ti marikrik na, ngam ti inak is-istoryain iti sa balay. Saan ka da? Ha! Awan pa'y limpyo a babaunan dito mansyon! Awan limpyo ababaunan. Nakarkaro kayo nga awan limpyo nga aamo dito yung mansyawn. Ay nano nalakala ko mati agriyaw-riyaw dito yung mansyawn. Taingwaragawag ko ti kinaulpit na giti amaw. No nalakala ko maapaw! Nasaya atay mawag ka pa niyan. Ay masursurunak dito yung mansyawn. Apay lang, Pinagaramidan na kakatiit takas. Saan mo't kitday? Ngam nagsakit ti pa nagsasaw ni Madam Ariela. Pero saan nakit din ang mga awag kini Malyaw kat awan nga rod matlugkaw. Di namat nga rod itad kiswil daw tapno adda paglugkaw. Ay, nalapasan siya ang lantan. Agan anos ka, Kan nakasaritak gayam ni Malyong itay. Saan da pa'y lang kano ang makasubli ni Tamansyon. Saan da pa'y asikasuan na. Inawagam ni Malyaw wano inawagan na ka anyang. Inawagan na itay. Ay dayjay mo't Malyaw imbes asyak ti awagan na. Tasyak ti adda dito yung mansyawn. Sakit kumaati pangipakadaan na. Wano ni Madam Ariela. Ngam no apay asikapay laag kat saan mo't asikatibos na. Ay, pasensya kan, lovely. Sige nga rudin panyang, bay! Ay, bad try! Ay na, nasaya at may tanapan tayo iji opisina ni Atty. Bartolome. Eh, nabayag gaya man asap-sapulin na ni Monray. Wan nga rod datang. Ay, nagado ti dinamdamag na anak ka. Wan nga rod datang. Kanayon kanugayam amapan ni Madam Ariela Ichay. Nagado kano ti ibagbaga na kontrakin ni Monray. Iso anasaya at mat. Tanapan tayo iti ayan ni Atty. Tatang. Awan pa lang ni Monray, Mami. Imawag itay iha. Saan kano ang makaawid? Maturog da kanon, ijay balay da Malyong. Nadagsan tirik na. Gapo iti makitkita ka pa nagkuykuyog da Monray kan ni Tata Malyong, Mami. Ha? Anyat kayat mo asawan, iha. Ang mga no brainwashan manan nila kay Malyong ni Monray. Anya. Ang mga no maamuandaan ni Monray ti addaan karbangan iti sanikwayo. Kat no anya pa iti aramidan day ti alakay. No muna kat nobya ni Monray ti anak day jay at Tata Malyong. Imposible amaamuan na dayta. Jackpot dyan, iha. Mami, anyat amo tayo ngay. Amuyo matiki naman nakibiyang day jay alakay Malyong. Pakibiyangan na amin ang makita kan mangag na dito'y mansyon. Ha? Iso adi kay unay agkampante, Mami. Di kay agtaltalag iti day jay alakay. Kan no mabalin, di yu itulok na agpuyog da kan ni Monray. Ta sigurado asabidungan na ti panunot ni Monray. Sige. Takasaritak tumanan ni Monray. Huwag ka nang umuwi sa inyo, Rox. Dito ka na lang. Ang mga nororayan na ko ni Ariela, Cleopatra. Huwag mo nang isipin yun. Akala ko ba ako lang ang mahal mo? Cleopatra. Iiyak ako pag umalis ka. Lalayas na lang ako. Anya? Ay sana, Cleopatra. At inak kumamot panawan. Kung ayaw mong lalayas ako, huwag ka nang bumalik kay Bakat Ariela, Rox. Nagmamakaawa ako. Ada nagdurtail. Oh! Lukatan to gate! Tatay bagag ka ni Madam Ariela! Ha?
Ti balikaw? Ay unay kat ti kinapig sa tingiwat day tabalikaw. Walay! Umayan! Abay, anyat masapul mo. Apay ngimay ka. Ada ka din niro ka. Ayawan, nabayag asan anagaw awid dito. Manungal daw. Unak tubay ka. Una, tadam sa bali, ngaw-awidan na. Anya? Apay akas na tibag magama. Kat ka anakam day dyan. Ay, awan ti ka akaanakan. No try tubit lain. Ada nirila. Kasaritak man. Daging ina na. Ringin ma. Ay saus, diyak kaya ti mabugkawan. Urayom ang makarieng balikaw. Sige nga ron. Lablay. Dasaran na mga ron iti mamirinda. Tanay, mabisila. Anya, ay saus, grabe ka mat balikaw. Saan ko abalay day taon? Oh, ibabaw na naklang di tao. Saan na siya kibos? Ay da, kanakak tibos dito. Isu akas labos na kumiti na. Ala, ikan! Apay nga da ka dito'y mansyon? Anyat masapol mo? No ni Mang Rocco ti kasapulam, awan dito'y. Sagpaminsan laan nga agaw-awid dito'y mansyon. Saan aniro ko, tika sa pulang, Ma'am Angelay. Ni Mamim, Anya? Apay? Anyat masapol mo ka ni Mami? napatag ti bagakin kwa na. May papanitian niya. Maipapankin ni Ruko. Adda maday, aramidin ni Ruko. Anya? Amo, no apay asaan nga gaw-awit dito man siya. Isok-sukat na ni Mamim. Anya? Sigurado ka iti day nga ibagbagam? Wen, Ma'am Angelay. Mabit lang na rod, ha? Riingat ni Mami. Ha? Si ka mismo ti mangibaga iti dayta kenkwana. Kat suportaran ka iti dayta. Ha? Ay, sige man nga raw. Agyaman na, Ma'am Angelay. O anya, di husto ti imbagak kada kayo? Saan ama pagtalkan day di aroko? Mismo nga ulitag na tinangibaga kada kayo iti madi nga aramid na, Mami. Mami, saan nyo nasangitan day di tao? Taawan pa'y imbag nga impaay na kada kayo. Angeli, apay anaaramid ni Rocco ti kastoy kanyak. Apay! Kaputa saan na kayo nga ay-ayatan? Di kwartayo lang pinapatag iti dayjay a tao. Saan ang mabalin da ito'y, Angeli? Saan ang mabalin ang matagikwati sa bali ni Rocco? Mami, anya kay kadi? Saan asasangitan ti kaskenkwana? Tainanlilaw na kayo. Kat tinasakit, pinagparang na ababaon ti babae nga inkuyog na ididito'y mansyon. Gayam? Hay, awan nagbain na talaga na dyan, Rocco. Balang kantis. Ni Rocco, tibiyag ko, Angeli. Matayak, no mapukaw ko ti ayat. Ay, anya kay kadi, Mami. Naglawag lang arudan ti imbaga ni Mang Baliko. Kastapay lang ti bagayo. Kaya't ko apen kanti amin. Mga nagparparbula ang itisarita na jay abaliko. Ay, makamo kayo. Basta siya, mamati ak iti imbaga ni Mang Baliko. Awagam ni Rocco. Agkakapsut ak nga po itinaabuak. Please, iha. Pakialam ti cellphone ko. Dial mo ti numero ni Rocco. Kaya't ko ang makasarita. Ay, nawaw. Di gusto ti atap ka. Isumot la akampay iday. Nakasing-singput da iti awir ka. Kayam. Naamuandaan ni mong rilaing ti adda karbangan na iti sanikwa da iti Sir Luis itaw. Ala, saan na bali, tatang? Nagkarimot ni Ator ni atulungan da tayo iti day taabanan. Asikaswan na dagiti papeles.
Tapno maipanaganan kini Monray ti kinabak nang da. Ay nawaw. Naimbaglaki din. Tanapan tayo kini aturnay. Pag titinulungan tayo dayto abanag, tatang. Makitinulong akmat. Ay nawawanak ka. Ay, saan kami palang agsubli di man siya? Ay natatang. Ang mga noong tandamanan ni Monray. Ay nawaw. Awan ti karbangan da mangungat itaw awir ka. Tasyak ti makalaban da. Tatang, di kay kumaunay. Yak kaya't ama irubo kayo, gapula ang itipudot ti ulo yo. Mala, di ka madanagan anak ka. Ay nawaw. Taamok tar aramiday. Amok ti pagluglugarak. Ken amok ti sasawag. So di ka madanagan. Awan ti dagi sa mapasamak kanyak. Basta daki ti hustaw. Awan kabutin ka. Nang runa dayjay Madam Ariela. Saan ko akabuting dayjay? Ay nawaw. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Diyak mo, nurumbang tinaramid ko, wano saan. Pakamo dita. Parang itikas day nga naramid ka. Agsublay ni Cleopatra kanyak. Siyempre, itatanamwanin ni Ariela ti amay. Surutin na ni Rukaw. Kitiyawid na, iyay man siyaw. Ilaban na laki di, tika na ka. So asiguradaw, pag sinain na, dagiti dua. Ni Rukaw. Ay, sumpatak latan. Hello, Rukaw. Sa dino dayan mo ita. Apay ka, day? Kalpasan di pa ng baybay amin di trabaho nito eh. Dadaalan nagbay ka na, Ariela. Anat imbagbagam ka na, Ariela. Imbaga ka, kinakita. Ang kita ka. Sa dino dayan. Kwa. Sa dino dayan mo, kunak! Ay, adak dito'y syudad. Kaya't ka makasarita. Isong aurayan na, tagkita tapa man na makasangpatak nita. Awanan. Delikado ah. Ay, pasapol ang kasaritak ni Banyak. Kaya pumanaw da jabal likaw ay nawaw. Saan na ka di amaanusan ti trabaho na kas dishwasher? Napili nga min iti trabaho dayjay ay nawaw. Awan aanusan na. Ay, napabutngan ka no kan ni Rocco. Anya? Ay nawaw. Mabutan nga mga numasapulan ti kaanakan na dito'y syudad. Iso anak ko na ti kamsat ko nga iti farm laangan ti pagtrabahuan na. Anya? Kat numabalin, si kalako man ti mangitulod kan kuha na malyaw. Uray iji terminal ti bus laangan ti pangitulod am kan kuha na. Anya? Ay nawaw. Agpa-importante mo daya balikaw ay nawaw. Ala, an-anusan tan. Malangarap. No saan ka la napatid kanyak agayem ka? Pagan ano kumamat ti mangkuyog iti daya balikaw. Mala, ipagpagapukin ka panyang ay nawaw. Asikaswag pa'y nga raw ti may papaniti day taabanag. Kalpasan na, adan to ibagakin ka panyang napatig abanag. May papankin ni Monray. Pudno ka di ti indanon ti ulitag mo kanyak. Rocco. Agsao ka, Rocco. Pudno ka di. Ariela, nasakit lang tinakam ni ulitig balik ko kanya. Iswapat padaksan na. Anya. Siyak ti asawa, Mariela. Siyak nga ron ti patya. Saan kat ati ulitig ko? Rocco. Di na kumamot ang lilawan. Amumat no kasano ti panagayat ko kan ka. Ay ayaten ka, Rocco. Ay ayaten ka, met, Ariela. Saan ka mabalin alukwen? Gamin. Ay, mabait lang. Song batak tawag ko. Sigurado anapatag da ito.
Panawan ka pa'y ditoy, Ariela. Addain mawag kan kuana, kalpasan na, nagdardara sa arimwar. Di kay payla ka di agatap, iti kastangar aramidan na, mami. Adda ka no sarakan na a kliyente na. Umay kayo, surutan tayo ni Mang Rocco. Ha? Darasin nyo, diyo itulok nga ululawan na kayo di Mang Rocco. Umay kayon. Oh, sige, mabitla nga rod, iha. No kasta, ni Monrete. Oh, Diyos ko. Pasensyakan panyang no saan da kan ana ikuyog iti papan mi kini attorney. Ay nawaw. Sa bali nga minti nagparik na kanyak, iti imbagan ni Monre nga addan to kano ipapirma ni Madam Ariela Kenkwana. Ay nawaw. No kasta, masapul ang mabilin ang naimbag ni Monre Malyong. Wen panyang, jakmat kidi agliway amang bagbaga Kenkwana. Kanayon ko apalagipan, asaan basta mamate iti pagpakita da Madam Ariela Kenkwana. Tinakadkadlaw, aplas-plastikan da taw awir ka. Ala, si kanti makaamukan kwa na. Tako na matasi kati binilin day di Sir Luisito saan aya. Wen panyang ay nawaw. Ad-adda na bantayak ni Monre ita. Taditay laam mo ti plan-plan wen da Madam Ariela nga ramidan kontrakin ni Monre. Ijay samet San Berting, titurungan ni Rocco. Basta surutan tayo, mami. Ada ngamin negosyo na ijay, iha. Amangan no iso ti mapan na asikasuhan. Mami, anya kay kadi. Basta aguli magkayulatan. Di man ikalintagan day ta Mang Rocco. Tano siyakla may isa. Mas patsyat ni Tata Baliko ngam day ta Mang Rocco. Iha. Basta surutan tayo. Uray sa dino pa'y titurungan na. Surutan tayo. Tapno maamuan tayo. No agsasa umat la itipod no when no saan. Buti na lang, dumating ka. Talagang lalayas na ako. Pag di ka sumipot, Rox. Kansaan na adayta? Sasabihin ko ang illegal na negosyo mo? Shhh! Cleopatra, tangiwat mo. Ang pang-aasim, saan ko mamatakas Talagang gagawin ko yan. Pag hindi mo gawin ang gusto ko, Rocco. Alala, gusto nga rudan, Cleopatra. Umay ka man, Kitty. Umay ka. Ikaw naman kasi. Kasta ka diti awan aramid na Mang Rocco. Awanan kay dibain. Luklok mo ni Mami. Mami! Mami! Ariela! Hay! Subukan mong lumapit, Rocco. Iwanan na kita. Mami, na! Lumayo na tayo dito, Rocco! Hello, Mama? Monre, iho. Ha? Kasapulang ti presensya pa na. Apay, Mama. Anyat na pasamakan ka. Apay ngagsangsangit ka. Nagsakit ti barukong Monre. Agawin kan dito yung pansyon, iho. Turayan ka. Bye. Owen, Mama. Bye. Ay na. Anaya. Tata Malyong. Oo, apay. Asinigi mawagkan ka man Ni Mamak. Anaya. Agsangsangit. Nasakit ka no ti barokong na. Iso nga gawid akpay langi di mansyon. Ha? Ay nawaw. Ay. Baraw. Saan tapay nga agawit ijay? Agtalinad tapay lang ditaw. Amangan no anya ti mapasama kini Mamak. Agawid tan Tata Malyong. Ha? Ay. Di yun lapdan no kasta ti kayat na tatang. Kuyugan nyo lang angan. Sige nga ron, Baraw. Ay, mapantan. Ay, nawaw. Awanan ba intay di Mang Rocco? Ninayunan na ti parikot ni Mami, Monre. Kaasimot ni Mama. Wan nga rod. Iso na saya at mata nagawid ka.
Manang, Sige, nawaway, nagkatulti akong ko. Ay, natatamal apay ano sa dino ti ayan mi kanimon ring agsarsarita kat adda kamat. Sige, nawaway. Ay, kwahay, nagtapo ka na ya. Ay, kwah, pupunak sa kitawahay. Pinunasan ni Nana labang dagita. Sige, nahay, nagtapok nga may nawawa. Ala, umay ka mon ray. Saan adito ti pagsaritaan ta? Adaywan ta day ta at tatamal ta chismoso day talakay. Umayak man ag-relax pa niyan. Ay, ma-stress ak ijay man siyawn. Mairamraman ak ma-stress. Ay, agkakanat ngamin ti pag-aburidon ni Madam Ariela. Maysan ti panang panaw ni Sir Rocco kan kuana. Ay, no kasta nga rood. Talaga apod no ti imbaga ni Baliko. May papan kan ni Rocco akaanakan na. Kastamot ti mangmangag ko pa niyan. Ay na, kanayon nga agsangit ni Madam Ariela. Di pa'y kat makapangpanganan ay iti ustaw. No makalagay pagpaluto iti oats. Wano agpatimpla iti gatas na. Nagitalaang ti papaunod na. Ay, lakaman na itan ti bunga ti kinaulpit na idi. Naging kaita na ulpit lang tapan niyang. Ay, basta rami idam lata ti trabahom. Tulungam ni Malyong ang mga sikaso kan ni Monray Lable. Uwan pa niyan. Mabitlaang. Adto ti kwartam. Inikanak ni kabagis ko. Iso nga ibingayan kamat Ay na, ay. Saanan ko na kuma. Ngam awanan nakatalagan. Ay, oray piso adulay ng awan. Iso nga diyang manakpan niyang ay. Buwisit talaga. Oh, apa yan, Mami? Talaga confirm, Angeli. Dayjay amon reti agtawid iti sanikwa. Day di titom a Luisito. Anya? Kagap-gapok iti ayan ni attorney. Impakita na ti last will and testament day di Luisito. Kat talaga animon relaang ti mabalin amang tawid kadagiti sanikuak. Mami? Apay, akastoy. Agsasaruno ti malas iti biyag ko. Apay, Angeli. Apay, asyak pa iti madusa iti kastoy. Relax, Mami. Di kay mapukawan iti namnaman. Diyak maaklon daytoy. Kukwak laang ti sanikwa. Siyak timang tagikwa iti dayjay. Siyak laang Angeli. Awanan ti sabalipay. Siyak! Di kay madanagan, Mami. Ikarigatan tayong ay-aywan ni Monray. Talakalaan ti mga ay-ayo kan ko na. Ilako tayo ti sanikwayo. Kasanon, no saan nga umanugot ni Monray? Umanugot ay jay. Basta ay-aywan nyo ana imbang. Mama, okay kayo ka din? Medyo. Mama, mabalin ka diti agkid daw kada kayo? Anyan ay ta, Monray. Kid daw ako makada kayo. Ang ipasyar ko dito yung mansion ti girlfriend ko. Ha? Mabalin ka di, Mama? Saan pa'y lang nga ita, Monray? Please, ano ti pampanunutak? Nasingpat tinubyak, Mama. Napintas pa'y. Sige. Umanugotak. Ngam iti maysa a kondisyon. Anya day ta, Mama? Ilakutan ti sanikwa tayo. Tagumatang tayo iti sabali a sanikwa. Agpaaramid tayo iti sabali a mansyon. Tay napimpintas a mansyon. Ha?
Nakasaritak ngamin ni attorney. Kat ada impakita na kanyak. Amumon ti amin saan ka di? Asika ti agtawid iti kinabaknang ko. Uwan, mama. No kasta nga rod. Agtong palka iti kayat ko, wan? O ala, umay ka. Saan adito iti pagsaritaan ta? Mapantay jay silid ko. Umay ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Gumatang tayo iti sa Bali Alugan, sa Bali a resort, kanda dumapay. Apay ngay ang masapol nga ilako tayo, mama. Tane, agsukat manen titawan. Tikayat ko, no nagsukatan titawan, masukatan mat amin nga addak kada tayo. Anya? Kat no mabalin, mailako tayo aminen asani ko tayo, sakbay nga agsukat titawan. Tapno makagatang tayo mat adagos, iti kasukat na. Mama? Kasta ngamin ti kayat ni papam, idi si bibiyag payla ang iho. Ila ko na kumaidin. Adda pa'y bayer nan Ngam, apag isumatan ti ipapatay na. Mama? Agsangit kayo manan. Malagip ko ngamin day di papam, iho. Nagkasang ti papanaw na. Inayayat ko, day di papam. Isulaang ti lalaki iti biyag ko. Kat ni Mang Roko ngay, mama. Isumat ti asawam ita. Bye-bye amday jayan. Nagsina kamin. Ha? Saan kun alavday jay, talino kunak. Hanggang saan man aniroko ti pagsaritaan ta. Tikit di maipapan iti sanikwa tayo, iho. Kan, amom ka di, Monrey. Kanayon ko, amay tagtagainap day di papam. Anya? Agpakpakaasi kanyak. Nga ilako tayo kanon dagiti sanikwa tayo. Taadda kano mangal alman. Asino nga iti mangal alman, mama? Di namot imbaga. Basta adda kano mangal alman. Iso nga ilako tayo kanon. O anya, umanugot ka kadimon re iho. Tano umanugot ka. Ayaba amon diti mansyon tinobyam iti kabitan a panawan. Kat pagkasaran kayo pa yun, no kayat mo. Panunutak pa ya, mama? Ay sus, saanan a masapul a panunutam pay? Uwan ko namon, tapno malpasan ti amin. Mawag ni Attorney Itay Anaya. Naggapu ka naman ni Ariela iti ayan na ay nawaw. Birber nga san yung matlatan ti sigod nga amo yung tatang. Awan karbengan nan ang maawagan iti madam. Ta saan mo't abak nang? Saan kumot nga amaw ay nawaw? Kat, anya timbaga ni attorney, tatang? Impakita ka nun ni Attorney kina Ariela ti last will and testament day di Sir Luis itaw ay nawaw. Ngam saan ka nung imbagbaga ni Attorney kina Ariela naggapo tayo ijay? Kasta ka di, tatang? Wen, anak kao. Nadlaw ko nga men, nyadakin ni Monre ti simpatya ni Attorney Bartolome. Nagkaray atulungan na ti wawir kao. Madlaw akagura na Ariela. Taka siya naw, nakadkadlaw arupat kwarta da yung Ariela.
Ag-aguman na tisan mo't aparakin kwa na. Agraraman tayo di nga Ariela. Naimbag mo't ata nasarakan tayo ti Attorney Damon Ray, tatang. Adan katulungan tayo ang mga sakit kan kwa na. Wan nga rot ay nawaw. Ay, kita man lang agpaiso ti biyagan niya, anak ka. Asino nga iti mangipagaraw? Adi namnamain ni Ariela kinabaknang na. Kat saan mo't gayam nga iso, di pa kaikaryan dayay, ay nawaw. Wan nga rin, tatang. Ngam panagkunak. Delikado ti kasasaad ni Monreita. Amangan no pagpanggapan da iti dakas. Don't worry. Anaya, anak ko ay nawaw. Jak baybayan ni Monrey akaayan ayat mau. Saan ka na naman pupunta, uy? Agawid akpay dyan mansyon, Cleopatra. Na naman? Di nakpagpungtutan, Roko, ah? Aramidak ti pangtakkan ka? Nutob ngaram ti kayat ko? Cleopatra, dengganak. Masapula maalak pa'y nga umuna ti bingay ko kani Ariela, kwarta. Sakon to panawan. Ha? Maawatam ko madayta. Numalako na ti sanikwana. Pagbingayan mi day jay. O sayang, no jak maala ti tawid ko. Isa palubusan na. Tano na alak kong ti bingay ko. Agpak ni akton, Cleopatra. Agpaknitan ton kunam, ah? Una, agpaknitan ton. Sigurado ka? Wan, Cleopatra. Iso adi ka agim imon, wan. Si kalang ti mahal ko. Ala, sige na nga, Rod. Basta tuparin mo ang pangako mo, ha? Takong hindi? Nasaysayatan no mabalot tan adwa, Rox? Ay nawaw. Mangrugen panyang. Mangrugen ti panagsagaba ni Madam Ariela. Ay, Malyong. Mangrugen ti panakadusa na. Dayjay ati maghanap na. Apitan na itang tibong at tinaalas nga ramid na. Ay nawaw. Awanan ti laban na. Awanan ti karkarit na ita. Ay, hanggang saan tayo abastag kampantilatan? Di tayo amo. Abangan no niya ti pampanunutan da. Ay, numabalin. Diyak kayat ti agatap. Ngam di tayo laam mo. Noan niya ti sumaron no aplano da nga aramidan. Kontra kan ni Monrey. Wan matki di ay nawaw. Ngam, jak itulok ang mapagaramidan da iti dakas ni Monrey. Jak panawan, aging kat kabayla ay nawaw. Flowers and chocolates for you, Ariela. Sweetie pie. Ha! Anyat masapol mo. Apay nga adda ka. Kalpasan ti panang lipot mo kanyak. Adda pa'y larupam nga agpakita kanyak. Ayop ka! Sige, sweetie pie. At to'y pie ti bangiraping-ping ko. Itayak para kan. Tong pahampay, Ariela. Talaga atong paat! Nagsakit ti inaramid mo kanyak, Roko. Amom anagdagsan ti pagdaldalanak ita. Ngam ninayon ang pailaang mat. Sorry, Ariela. Sweetie pie. Awan ti sabali ang may pagakno di. Sorry. Pagkawanan nagtanay lawanak. Nasulisugak lang, sweetie pie. Ulbod! Agparinto mga kitisangwan ng Ariela. Pang-aasim ta pagkawanan nag... Ikanak kumapay iti may sagon daway, Ariela. Pinanawa kong na siya babae. Ang supliyakon kan ka. Ala, tumakder ka ditan, Roko.
napakawan na kanin, sweetie pie. Saan akas karina ti mamakawan? Ta saan akas karina ti inaramid mo? Ipakitam ti panagbalbaliw mo, tabarang mapakawan kapay. Uwan, Ariela. Basta awatan nakmanan dito yung mansyon. Tasulnitak tinagkurangakan ka. Saan Monray? Ay nawaw. Di ka umanugot iti ibagbagan ni mamam. Ay nawaw. Gumatang kanumot lang iti sabali asan ni Kwame. Kanagparamit iti sabali a mansyon. Basta saan no kunak? Saan? Ay nawaw. Ha? Monray barok denggenak. Ta para iti pagsaya atam ti pampanunutek wen. Ay nawaw. Kaasimat nga rod ni Mamak. Ado ti utang na. Ibalod na no sana makabayad. Ay kadbayam nga ibalod da ay nawaw. Ala, apay nga kasta ti bagbagam, tatamalyong. Di ka kadimasyan kini Mama? Apay, kinaasyan na kaya ide, Monray, alaman, ay nawaw. Lagi pa yung dagiti agkakadagas nga inararabid na kin ka, barok, ay nawaw. Nagbabawyan ng dagijay. Nagkidawan iti sorry kanyak. Nagbalbaliwan ni Mamak. Ay nawaw. Unaday di papak. Saan arumbang ti agimulay ti sakit tinakam? Mala. Nagbalbaliw ni mamam ay nawaw. Basta ti maibagak, kastoy, Monray, kay nawaw. Idi si bibiyag pa'y di papam. Di na kaya't nga ilako dagiti sa ni Kwayaw. Isong imposible ti bagbagan ni mamam Monray ay nawaw. Ha? Ulitak Monray. Uray itala atog ngaram ni mamam. Arami mami na yun, basta saan ka nga umanugot ama ilako ti sani ko at hawid mo. Gusto ka na? Monray, nawatan ay nawaw. Uwan tata. Ngam no jakpat ganti kondisyon na. Sigurado asaan akayat ni Mama ngay pasar ko ni Anaya dito'y mansyon. Ay nawaw, saan na problema day tabarok? No di na kayat o di saan laeng ay nawaw. Saan ang big deal day ta? Tamabalin nyo matlat tati ang kita itiruar kina Anaya. Nakagaukan na nalabang? Mga nakon? Un ma'am, indasar kang titaraon nyo. Mabitlaan ta inakayaban da Madam Ariela kan sarukaw. Saan? Madamdamadan ton amangan. Umuna akon amangan. Ha? Buisit at talaga day jak tao. Ay na. Ha? Asina, Ma'am Angelay? Asino ti kabwisit ma? Babalan ka din, Nana. Dinakman pakibibiyangan. Awan bibiyang mo no asino ti kabwisit ko. Ha? Nagpuskulkit di ti rupa na. Ay no, makapasuro na talaga. Nung apay mat namin na inawat pay laang ni Mami day jak tao. Ay, makapasuro na talaga. Amo kang ibagbaga na. Nisaraw ko siguro. Tapay nga inawat pay laang ni Madam Ariela dito yung mansyon. No siya ti masuron. Pumanaw ako dito'y. Tamakamudan iti bagbagida. Ni Mami lang amin ti pampanunutak ka. At dansamat ililingnan day ti Ma'am Angela. Nagsasaong at may mesa. Kasarsarita na ti bagbagida. Ay, nako. Awan pa'y limpyo at tao dito yung mansyon. Siyak sa lahang nga ay. Imbaga ni Mami kan kamon, Ray. Kan di mat kunam alam mo ni Mami? Love ko mat talaga, Manang Angeli. Kat saan ka di ano love mo ti may sa atao? Itad mo amin akayat na? Ha? Kan apay. Kayat mo amabalod ni Mami, Monray? Ay, saan Manang? Nukas tangarod. Umanugot kan. Taila ko tayon ti sanikwa tayo. Tapno ada pangalaan ni Mami iti pagbayad na iti utang na. Kasimot ni Mami no mabalod, Monray. Amangan no agungot ni Papa, Manang. Saan? Apay ko mga agungat, katawan mat ditoy. Natay nga rudan. Kan may sa, maragsakan kit di ano mailakon ti sanikwa tayo. Ngamin, masukatanan iti baro. Baro abalay.
baro alugan, baro a negosyo, baro amin. Mga baruanan tayon kada mami. Mapantay ton iji abroad. Kayat mo ti mapan iji abroad, Monray? Kayat ko no kadwak ti girlfriend ko. Ha? Ikuyog tayo Ha? Talaga? Manang? Wen, iso nga ilako tayon. Wen? Ay, lading itak manang. Ngamjak kayat. Tapakalaglagi pa kini papatimbati na asa ni kwa. Sorry, Manang Angeli. Ha? O anya, Monray, nakapanunot kan? Umanugot kan iti kayat ko ang mapasamak, iho. Sorry mama. Saan ko mga saksakit tinakam yo Diyak kayat ti bagbagayo? Ha? Diyak kayat nga ilako ti san ni kwa tayo. Tapakalaglagi pan tayo kini papadayta. Anya? Anya ti kayat mo nga aramida kaya. Tapno agtungpal kalaeng iti kayat ko, iho. Awan mama. Agkid daw kalangan iti sabali. Basta sana dayta. Sorry mama ha. Sige. Ala, lumuran samat ni mama. Maawatan nakmat siguro. Gusto matimbaga ni Tata Malyong. Pakalaglaги pan mi iti day di papati sa ni Kwame. Iso asaan mi nga ilako. Kan, malagip ko iti si bibiyag pay ni Papa. At day di gumatgatang iti daganay di probinsya. Ngam di na kayat nga ilako. Iso ang mamatak iti imbaga ni Tata Malyong kanyak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga numay panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga natangkan ti ulo day di Monray, mami. Wen nga ruhod, dandani jak nalapdan tiriknak itay. Dandani tinungpak day jahi amon re. Malas nga minti panangawat yung manan ka ni Mang Rocco dito'y mansyon. Ha? Malas day di tao, mami. Iso apapanawin yun dito'y mansyon. Nagkari ni Rocco. Adinan ulitin ti inaramid na. Iso nga ikak itigon daway na nga agbaliw. Mami. No ulitin na pa'y ti inaramid na. Talaga adjakon awatan pa'y. Saan man ani Rocco ti pagsaritaan ta. Panunutin takit di. No anya ti pamay anta ken ni Monray. Panagkunak. Dayjay alakay malyong ti mangsugsug-sug ka ni Monray, mami. Ha? Amoyo matan ti kinaklose da Monray kan Tata Malyong. Awan ti ilimlimod ni Monray iti dayjay alakay. Nang runa, kat nobya ni Monray ti anak na. Angeli. Man nakibiyang at talaga dayjay at Tata Malyong. Tano sa dino ti ayan ni Monray, at damot apasalsali. Pakibiyangan na aming aramida ni Monray. Bayam, iha. Tapapanawag to dayjay amalyo. Ay, nawaw! Ay, anay ko. Apay nga yakilat manan alimtig ti saka ko. Anay ko. Ay, nawaw. Ay, dawag! Apay, di ka pinabumangon dito. Lablay, ay, nawaw. Anay ko. Simro ti rayo, makakainawaw. Limtig matan ti may sasaka. Ay, Allah ka! Apay ngay! Ay, sus! Ang mga nuadanakan mo na ikontra. Nalipatak ang maikontra gayam iti sakit ko. Di in-take out ko asinda ki di rabihan.
Anya? Ay, anya nga ti agas mo. Sapay anday di balay ti agas ko lablay ay nawaw. Ina ka di alaon ti agas mo. Tapno makatumat ka. Ay, sana dyan ay. Agawid aklayang ini di balay. Kababain mo't anog pasikasuak dito yan. Adaak mo't ang mga sikaso ka. Sanain ko naglaro din basta agawid ak anay. Tay di balay ti pagagasak. Anay ko ay nawaw. Agyaman iti pa nang itulod mo kinitatang dito balay mo rin ha. Kat, agsubli ka matla ang ijay mansion ita. Saan nakmatapalubusan ni Tata Malyong, Anaya? Iso aditoyak pailaan? Sige nga Rod. Tapno makapagbanding tamanan mo rin. Una, Anaya? Ngamin, kanayon nakailiw ka. Tikayat ko, kanayon nakaduha ka. Ngamsa na balik, taumadanin. Monre. Amangan no iti mabiit, agkalay satan. Ikasarkan to Anaya. Promise, I love you. I love you too, Monre. Makitinulong akiti dayta, Ariel. Problema nga rod dayto eh. Talakalaan dayta. Ipadispatsaatan ni Monre. Ha? Siyempre, nawanton ni Monre. Asin na pa'y kumati sa baling agtagikway ti sanikwa day de Luisito. No saan asi ka? Awan matanti sa bala kabagyan na dito eh. No aramidan tatikasta. Sigurado apagatapan data. Nang runa kat addakan ni attorney dagiti kasuratan. Padasam tuman ang kasarita day dyan nga abogado. Jaya may tidak kalagatan. Tagi remedyo akiti kwarta. Pinadas kunday ta. Ngam talaga di na kayat nga awaten ti idi jayak a kwarta. Saan apapasuksukan day jay nga attorney? Anya? Ano kasta nga ron? Saan mo napalubusan na rumuwar dito'y mansyon na day dyan Monre? Anya? Ingit amon. Masapul nga ang talinaglayan dito'y unag ti mansyon. Kumusta kan Monre, Barok? Ay, da kayo matgayam, nanapanyang. Sumrak kayo Agyaman, nak. Okay, kumusta kan ngay? Nasayaat mat nana. Kaasin niya po Diyos. Nasayatak matlakta. Ay na, nabayaga di ka nakita. Kaano ka nga agawid iji mansyon? Di nakpalubusan ni Tata Malyong. Anya? Ne? Ni Mama. Mabit lang Sung batak ti awag ni Mama. Pilit nga rod niya agawid iji mansyon, panyang ay nawaw. Inawagan ka no ni Mama na. Kat pagaw-awidin na ka no iji mansyon ay nawaw. Malyong pangaasim. Saan mo palubusan? Uray jak palubusan no talagang agpilit. Nasakit nga mintisakak, panyang. Jak makaduan ni Monre. Uray kumaa, no adda ti anak kaw, ta iso ti maglapad ki ni Monre. Ngam simrekmat iti trabaho na ay nawaw. Ala, saan na bale? Sa bagay, adamat kit din ni Lovely ije mansyon. Wan matkit di apan yang ay nawaw. Nalaing nga minyag artista dagi nga gina. Basit la sangit da manggag kan makita ni Monre. Maasan matan taw awir ka ay nawaw. Wan nga rod. Nadlaw ko anala ka amamati ni Monre Malyong. Wan, numabiling matkit di anay bag. Denggan na matkit di pa magpagano kwa ay nawaw. Iso na laing taad da di tsimpaw. Ano imbaganan awanan ti denggan na asaaw ay nawaw. Ala,
Awagan tanto laangan ni Lable. Ta isupay lati makaamo kan ni Monre ija mansyon. Ay nawaw. Sikan ti mangawag kinilable. Ta sa balin tumanan ti pagawatan na no siya ti mangawag. Ti baganan tuman akras kon. Ay nawaw. Agyaman na, tasimmangpat kan Monre, iho. Anya je ko na may ti cellphone itay, mama? Ti may papan iti nobyak? Dayjay? Agkalaysa kayon ton, iti mabiit. Ha? Pagkasaran kayon ton, iho. Talaga, mama? Wen, Monre. Ayabam ton dito mansyon. Takayat ko, ama-am-am mo. Agyaman nak, mama. Sige, no kayat mo. Rumarak manan. Tay naksukunan ni Anaya. Sukunak iti trabaho na. Saan pa'y nga ita, iho? Kababain matkan ko na. Siyempre, nabannog iti trabaho na. Bay ampay nga aginana. Inton at dawayana. Samun to ipasyar dito'y mansyon. Okay? On, mama. Ala, ingkag meriendahan. Tanagpaisagan akan nilabang iti merienda. Unpan nga awan problema iti dayta. Ar-aramidak met amin abilin mo ka. Agyaman at Lovely Ay na, saan pa'y lamang ka umay ni Malyong di ta nasakit ti saka na. Kunak nga ron nga uray saanin nga gaway. Yung nagpilit man. Mabain ka nung agpaasikaso dito yung mansyon. Kit adak lang nga ro din ang mga sikaso kankwana. Ala, baybay amon no kasta ti kayat na. Babain siguro kada Madam Ariela. Sa bagay mo't kit di Sige, sika nga ro din ti makaamo ka ni Monre ha. Di mo baybayan. No adadang ka sa mapasamak dita. Ibaga matagos ka niya. Unpan yan. Sige, kastapay nga road. Bye. Bye panyan. Ay, apay nga takas din ni panyan. Awan kumamot ti pakibiyangan na kinimunray ka. Kasaan namot akap-kapin ni anaw. Ngam nagsasal. Kasla nakapatkatig ni Munray kan kuana. Saan mo't nga iso tiyaya ni Munray? Ni Malyong may tinangaw-awir kan kuana manipod ubeng. Unaw. Gapo nga tata napatagkin ni Malyong ni Munray. Iso anapatagmatan kan kuana. Apay nga takas jay. Ay, mabulbur siya, anak. O anya, napaanlugot yun ni Monray, mami? Day tangarod ti parikot. Talaga natangkan ti duri na. Ay, kasano nga rodaytan, mami? Kasanon, no namati iti imbagayo apag kasarin yun to ida iti nobya na? Angeli. Sigurado anam na maing na dayta, mami. Di bayam? Pag sinakit di idan Ha? Dayjay kit din a babae ti agnumar iti kinabaknang day di Luisito. Jack ipalubos, Angeli. Mami. Naglaingan ngay. Nalaing ba't dayjay Amalyong? Sabsabidungan na ti panunot ni Monre. Kainton maikasaran ni Monre ti anak na. Isudanton ti agnumar iti tawidan ni Monre. Nagalaan da iti laing da. Ngam, sigurado agumura ni Monray no pag sinain nyo ida iti nobya na, mami. Di ka madanagan. Alaag itinasaya at awagas. Pakitaan talata itinasaya at ni Monre. Tapno saan agumura. Agsingsing talata, iha. Ay, kagurgurak pa'y matikas na. Nagrigat kag pamarang anasingpet. Aganos iha. Pagtitinulungan tayo kadaro ko daytoy abanag. Gatalangan tag tinulong, mami. Baybayan yun day amang roko. Taison tumat lang manan ti makakaadda ang mga alman iti kinabaknang tayo. Adamot latapasat ni Roko iti daytoy iha. So abaybay amlata. No kayat na ti makitinulong.
Dimot ko na ni Mami asaan ka pala arum-rumor dito mansyon. Tama nga no pagaramidan da ka iti dakas iti ruwar. Inak ko masarungkaran ni Anaya, manang Angeli. Ha? Dimot saan nakapalubusan arumor ni Mami? Wan, ngam agpakada ko mamanan kan kwa na. Kailiw kon ti girlfriend ko. Kayat ko na makita. Monray, please. Ada problema ni Mami ita. Isang mabalin ka di? Di mo kumandagdagan ti parikot na? Ado dagitag pangpanggap iti dakas kan ka iti ruwar. Amang ano kidnapon da ka? Saan mat siguro? Basta, di ka pa'y larum-rumwarwan. Agtungpal ka kuma. Agtali na agkalaang dito'y mansyon. Okay? Dakas mo, Ray. Rumwar ka. Agyamanak, nanalabang. Ada pag-playtime. Adda. Alang nga rudan. Awan mo't lati maitid ko akwartam. Awan kwarta. Dasam ti masibag. Tapno saan da ka makita da mamam. Agyamanak, nana ha? Ala-alamapan kan. Tamangan mo makaraing da madam. Basta agsuli ka dagos ha. Wan, nanalabang. Sige, mapalak nga rudan. Kan. Kasimat nga ni Monray. Kapag isunto inton makaraing ni Madam Ariela, nakasangpot tumat siguro ni Monray. Naimbag man ta pinalubusan da ka da mamam, Monray. Naglibasak, tata? Anya? Ay, nawaw. Sigurado amaong tangka, baraw. Pinaglibas nak ni Nana Lovely. Ay, nawaw. Ay. Ipaspasubo na ka day di alabli, ah. Masyan lang kanyak. Iso at tinulungan nak. Imbaga kasarakak ni Anaya. Wen ay nawaw. Ngam kasanaw no agawid ka. Ang mga no kabilin da ka manin ijay mansyon. Saan, tata? Di ka madanagan. Tanasing putan da mamakan manang ko. Nagpromise da kanya kasaan da kon nga ungtantay. Kun saan da ko nakabilan. Nagbalbaliw da nga rudan. Nga ta, Monray, ay nawaw. Wen, tata Malyong. O sige, tayo nagtulungan ni Anaya nga gluto. Panawan kayo pa dito ha. Sige. Agin niliw kayo iti anak ko, Barok, ay nawaw. Sige, tata Malyong. Sige, Barok. Ay, Monray. Nagluto kayo, ana yung baga. Napanin. Di natin kaskason. Ay, nawaw. Kanyam. Kita man lati pasamak ti biyagan niya. Ni Monray, nga inululpitan da. Imbagbaga ni Ariela ako kwa na ti kinabak ng anapanawan ni Sir Luisito. Ngam, idirimwar ti kwenta. Nimot gaya Monray ti akin tawid katagijay. Nagpartak ti pasama. Gusto pala tagparparit na kanyak idikay. Iso nga ita. Kung namlan asino da nakasimpatan kini Monray. Taamudan ani Monray laing ti addaan karbangan iti kinabak nang da. Angim. Ti pagtanagak ita. Ay nawaw. Ay. Ang mga nuyakar daman ang talipuspos tiyaw awir ka. Ay, delikado ano kasta? Ay, sapay na iranranamat akas ti kasasahad ka. Simraw ti sakit ti saka kay nawaw. Saan ko ang makaduan na kanayon ni Monray? Ay. No, apay mo't namin dito sakit ko ah. Anay, nasakit ah. Ay, sakpay mo't tinagsakit iti kastaw. Dagitay ko masursurando at tawa ti kaptan ti kastaw sakit. Tapno saan tan ang makabulakpaw ay nawaw. Ay, sakpay mo't lang. Bay nga bisang sangit ka. Na. Ha? Ay, nawaw. Mayat
Pinatawa na kitindwa ini kusina. Salamat namin nagpanahon. Na. Ayun, na yan dang itindwa. Nakarag-rag sakda ay nawaw. Talaga nga tanga isudan tagkatuluyan. Daan na yakin mo rin nga tinaikari para ititunggal na isa. Saan dan to nga tang agsina? Jak tupay palubusan arumwar. Si kantulakit din ababaunan laeng. Timang palpalubos kan ni Monre arumwar dito'y mansyon. Labang. Suray, madam. Inton maminsan. Jak kayaten nga ramidam ti kastoy ha? Madam. Pigsaam ti sumungbat. Di ka agara saas. Madam! Bang kadagita babaunan kat mapaksyat ito'y mansyon, mami. Talaga apaksya kon daytoy abakat. Patakiyasak no aramidan na pa'y maminsan, Angeli. Ikakpay iti maysa at tiyan sana. Apay-pay lang amin, mami. Saanan amasapol. Awanan ti tiyan sanang agbaliw day tatabakatan. Natangkanan ti duri na. Saanan ama isuro. Maikarim, adimon ulitin ti inaramid mo. Labang. Madam. Suray. Di ka nga nagpakalaing. Kunamlan asino kamat kami nga agdisdesisyon dito'y mansyon. Sorry, ma'am. Ala, ikasukunan ni Monray. Ay saanan? Awagam laengan, Angeli. Kano mapanday ta ijay balay damalyong, sigurado nga agipulong day ta. Ipulong na ti panang sermon takan ko na. Mabit lang ron, talap ti cellphone ko. Sige, kasarita mi tinasaya at ni Monre. Ibaga mapagawawidak, Angeli. Grabe, may nagkita nga gina. Agpadpada da sumirbiyada. Sa anak pa'y nga agawid, anaya. Kaya't ka pa'y amakadwa. Iso ang makiturugak dito balayo, ha? Saan a problema na ita? Welcome ka akanayon dito'y balay. Palubusan da ka nga tada mama, Monre. Ang mga noor-orayan dati panagawid mo. Palubusan dak? Basta ipakadak? Sige, sikati makaam mo. Talaga anawayakan arum-rumor iji mansyon nyo, Saanin akas idi naingat da mamamkan ka. Anaya? Amin na kayat ko ita. Ipaay da mama. Amin nakidawak. Patganda. Nasayaat nga rod kasta, Monre. Imbagan tupay ni mama nga kasartan. Saan pa'y kano nga ita? Kaya't nakan amam-amo ni mama, anaya. Sungak sa kana ka, ha? Apaman nga ipasyar kay Dimansyon. Sigurado apagkasaran natan ni mama. Adda awag mo, Monre. Ha? Ni manang ko. Hello, manang? Hello, Monre. Ayan, Mon. Agawin kan ading ko. Please. Sapsapulan na ka ni Mami. Ha? Sa anak nga gawid ita, manang. Makiturugak dito'y balay da tata Malyong. Anya? Agawin ka. Aday pagamit ka ni Mami. Ha? Anya ti bagayo, manang? Basta, napatag-abanan. May papanikikalay sayo itinobyam. Ha? Kuna ni Mama, akayat na kayo apagkasaran itinobyam. Takayat na kanungaminan di maagdaan iti apo ko. Talaga, manang? Juan, isong agawin kan ha? Urayan na ka. Uwan saan? Sukunan ka lang na. Ay, saanan, manang? Agtaksiyak tulangan nga gawid inton madamdama. Okay na, Rod. Namnamaan mi dayta ha? Agawin ka itan, Juan? Manang. Okay. Bye. Bye, manang. Anaya, agawid ak gayam no madamdama. Apay, inong tanda ka kadi? Saan? Pas itimbagakan ka. Saan da kong ngaong tani di mansyon? Basta, agawid ak pa'y ha? O sige, sikati makaam mo. Sana bale, tagkadwatan to ni ti agnanayon, anaya.
Imot imbagakan ka, adi ka pa'y larong-rumwar dito'y mansyon, iho. Sorry, no naglibas ak, mama. Awan matkit diti problema. Maawatan ka? Kanda di kagdanag, tasaan ka nga ungtan. Agyaman ak, mama. Talaga nagbalbaliw kan. Wen nakaisumaktupay akanayunan. Kat iso adi ka palubusan arumwar dito mansyon. Taamangan no adamang kidnapken ka. Amangan no pagaramidan da ka iti dakas. Banag adyak kayat amapasamak. Ngamin, adyak kayat amaisagmak ka. Iho. Awan mo't basol ko iti pada ka tao. Isungawan nga ruti rumba nga pagdanagak. Anya ti amom. Amangan no maitulad ka iti daydi papam. Ha? Awan mo ti amo tayo abasol na iti sabali a tao. Ngam, kasjay tinapasamak kan kuana. Nakabutbutang mat dayta ngay bagbagam, mama. Talaga ang nakabutbutang. Iso adeng ganakwan. No imbagak, adito'y kalaang unag ti mansyon. Dito'y kalaang. Saan ka arumrumwar? Un, mama. O ala, ingka manganan, tanangan kamihin. Nangana ko ni balay daan aya, mama. Kasta ka di. Kat, anyangay. Kumusta gayam ti ibagbagakan ka? Singsingiran dakon ti bangko ang nakautangak iho. Ano jak pa'y la makabayad? Paibalod dakon. Ha? Kayat mo ka di ang mabaludak, Monre. Nagrigat ti mabalod. Makapabagtit. Kayat mo ang mabagtitak. Saan mama? Jak kayat Nukas tangarod. Umanugot kan iti ibagbagak. Ilako tayon ti sanikwa tayo. Dakkel met ti karbangak iti dayta. Tasyak ti inam. Asawak day di papam. Si kalaang tinangipanaganan na. Ngamkit di. Pagbibingayan tayo kadamanang mo ti kinabaknaang. Sige Da kayo ti makam mo, mama. Basta saan tayo kumangila ko amin Wan. Di ka madanagan. Adalakot pagbayad ko iti utang ko. Sige. Nukunam asaan tayo nga ilako amin. Sika ti matumpal. Monre. Kung nakatumat kan ka, nalakalaan ama ay ayo da dya Monre, mami. Wan nga rod. Imbagaklaan ti kasjay. Ngam ilako tayo aminan ti salikwa. Kat, anya nga ron ti sumarunong addang mo, mami. Ikuyog ko ni Monre, iti ayan ni attorney. Taday tati kanayon na nga ibaga kanyak. Kasapulan na kano ti pamalubos ni Monre. Tapno mailakon ti sanikwa. O sige, aramidam ti amin nakabailam ang mga lukoy ka ni Monre, mami. Kastamot ng dayjeng attorney. Hay, no apay ngamin ang makibibiyang dayjeng attorney, kat awan mo't kumatibiyang na iti daytoy. Adda kano saritaan da iti day di Luisito. Iso kano ti binilin day di Luisito, ang mga sikaso iti amin a papeles. Ha? Di ko namkat di mami, ropat kwarta dayjay. Adda lakit di daka sa plano na. Ang mga no doktora na dagiti papeles. Kat agbalaw tayon tulaangan, no natagikwanan dagiti sanikwa. Anya? O saan ang mabalinday ta iha? Jack ipalubos! Kan kuha na.
Nakaululimot ka, kabagis. Kabagis Dominator. Makunkonsensyaak. Panagriknak ngamin. Kaslaawan serserpik. Tawan timar aramitak. Panyang, no aramidem ti kanayon kung ibagakan ka. Saan ka na marigata na kasta? Kabagis. Diyak amo. No kasano nga ibagak da ito'y. No mabalin. Diyak kayat ti masidir. Diyak kayat ti mapapasol. Kandiyak kayat ti makondena. Sabagay, maawatan ka, kabagis. Ngam no idi pa'y lakuma nga imbagam ti kinapudno. Awan ko mati problema mita. Kabagis. Ang amala, ikararag taas sapay lakuma, tamarunusan ti amin. Tapno mananam mo pa'y matirik na, kan ragsak ti may nga ina, Panyang. Bye, attorney. Apay nga kas jeti imbagan ni attorney kanyak. Kuna ni mama, basit lang tila ko nasa ni Kwame. Apay nga kas jay. Amin mat kano asa ni Kwame, kat kayat ni mama nga ila ko. Ala? Monray, ingkagsukatan ading, kuna ni mami. Ha? Apay ka di, manang Angeli. At napapanan tayo. Sa dino? Mapantayo iti ayan ni attorney, takayat nakakano ang makita. Ha? Ngamsakbay na, kasarita na kapay ni mami. Kat amin nga ibaganakan ka, tong palam, wan? Bilinan na ka na imbag no madamdama. Ibaga ni mami amin kan kadagiti ibagam kan ni attorney. Saan tayo amapan ijay, manang? Ha? Taapay? Nakasarita ko niya attorney Bartolome. Anya? Ulbud mat gayam ni mama, manang? Ha? Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.